Jotono phung kaham, sabiko namaskar, khulumkha. Actually, koyekdin romwi je political scenario, local political scenario, tei dolni bisingo je political scenario nugwi kok sanani muchungya, muchungya, muchungya hinwi tongphano sanani bagwi baidhyo wngkha. Tei sanani bagwi Facebook o phai kok thaisa thaini explanation rwnani belai kheno nangsogwi tongo hinwi ang kha khlaio. Tamni bagwi himale obo hai je situation create khaijagwi tongmani, oboni bisingtwi lukurokni mind divert wngwi tongma hai ma tongo asol jagani theke. Aboni bagwi asol je chini uddesyo tei naharmung, abono twiwi lukurokno kisa muito manrwna nango hinwi no ma phaikha. Controversial already choloi tongo, phiyaba controversial o to ang kwlaina muchungya. Tobo phano lukurok asol je chini je demand, bo uddesyo twinai chwng 2009-10 ni simi o regional parties rokno chwng tei waisa phan rwphikha. A uddesyo no lukurokno pogrwna naima hai ba pogma hai se wng thangkha hai se. Actually, jesphano jolojak tongdi, jesphano salai tongdi, independently no ma sasinai. Chwng tangwi separate state ma sankha. Tangwi tini Tipraland, Greater Tipraland ma sankha. O kokno se puila joto buchigrana nango. Tripura hasteo political je 75 bosoro CPM, Congress ba je dol phano wng si thung, saboni chao chaya abo to explanation khaina bagwi mat moidano chwng jono waisa arup dusarup rwlaiwi no tongo. Phiyaba jeta bastob, abo bastob hwnkhe Tripura o Tiprasarok, hani bwsarok minority wngwi thangkha. Ei je minority wngwi thangmani tabuk saboni chao chaya abono explanation khainani jora kwrwi. Hai phano o minority wngmani karoneno Tripura o majority phatar hani phainairok settle wngwi nai Tripura ni administration, Tripura ni politics, Tripura ni business, Tripura ni joto kisu grab khainai yaphao capturize khaika. O capturize khaimani jora, capturize khaijakmani jorao chini borok politically aware ya, chini netarokbo politically aswk aware ya. Omo hai khaijagwino chwng tini 1970, 67 rogo je somoyo o manwino upolobdhi khaika. Already a somoyo chwng Tripura o minority wng thangkha. Already kubuni dopharok majority wngwi thangkha. O majority wng thangmani poreno Tripura Upojati Jubo Samiti achaiwi nai chini hao chini tei waisa khomota kiphilwi naharna bagwi refugee pushback, illegal migrant pushback, o demand no tisaka. Kintu tisamani poroborti kale o je demand, tabukni demand ya obo. Aphro 1967 ni simino Harinath Debbarma, Nogendra Jamatia, Rotimohan Jamatia, Drau Kumar Reang already tisai paijak. Tisa phano abo success wngliya. Success wngliya phano 1980s o Tripura hao danga nangmani pore upolobdhi khaika je Tripura o Tiprasarok ni safeguard nanani hingkha abo rwkhlai maya phano at least Sixth Schedule ni bisingtwi aphro Assam ontorbukto rajyo hwnkhe Sixth Schedule wngkha mung, Tripura to Poschim Bongo ontorbukto rajyo se. Sixth Schedule no Assam ontorbukto rajyorok Sixth Schedule ma ma hai Tripura o bo Sixth Schedule ni bisingtwi Tripura Tribal Autonomous District Council ni kaisa demand kakha. Refugee pushback, illegal migrant pushback aphro no failure wng thangkha. O tabukni se 40-50 bosor swkangno. Aboni poroborti kale 1980s o danga nangmani pore series of talk, series of talk wngmani pore 1980, 81, 82 o Kwbangma aboni itihas tongo, kahini tongo, jara haino abul tabul sanai rok aboni itihas no sidi. Series o talk wngmani pore finally 1984 23rd August o Indian Parliament o Pradhan Mantri Indira Gandhi ni netritwe Sixth Schedule Tripura o include wngwi TTADC form wngo. Aboni prai ek bosor pore election teisa wngo. First election wngo ADC 1985 o. Boni poroborti kale ADC no kwtal babe swnamna bagwi Khumulwngo choose wngo. Boni pore 90 ni pore Khumulwngo shift wngkha. 1995 rokni simi. Omo hai khlainai ADC ni chwng long term history saiman tei Tripura ni hani bwsarok nijini ha-o no Sixth Schedule chwngno safeguard khaina bagwi ma sankha. Kintu tamo mudda hwnkhe o kok se Tripura ha-o o Sixth Schedule bai Tiprasa rokno enough development, enough security, enough borokno nini je bini future, bini je history, bini je o jagao je chini je o jagao chini je itihas je chini no, chini je bobisot no, chini jatini bobisot no surokha khaimaya. ADC bai surokha khaimaya. Statehood ni power nang hinwi 2009 ni simi chwng andolon ma khaika. Tangwi statehood ni bagwi chwng demand ma khaika. Kwbangma torko bitorko wngkha. Bidesi bitaron se important, ai chwng chini hano tangwi khaknanai. O torko bitorko kwbangma wnglaimani pore ono finally maximum borok separate state no chini alternative solution hwnwi accept khai naharkha. Aboni bagwi no separate state ni demand twinai tini IPFT 2018 o tini huge support mankha. 2014-15 ni simi no mankha. Tei abono istemal khaina abono dal swnamwi no tini BJP IPFT alliance o khomotai phaio. Phiyaba jokhon IPFT sei separate state ni demand no khaitani bini dilami wngkha ba jekunu ekta wngkha, astha kwrwi kha hwnkha khe Bubagrani netritwe tini Greater Tipraland separate state no same demand no chwng tini soi soi demand khai andolon khainai hinmani bagwi no tini o Tipra Motha tei Bubagrani uporok public rok tini astha wngwi phaibai kha. O jagao obo se bujijaknai kok khe obo se. Illegal migrants no chwng identify khai rohornani, rohorwi mankha hwnkhe belai kaham kok, rohornani angbo muchungo. Kintu omoni swkang kwbangma series of movement khai phano 1967 ni simi Jubo Samiti illegal migrants no rohornani somorthon liya. Democratic way twi Jubo Samiti andolon khaibo somorthon wngliya, danga sanga nang paikha. Aboni pore silai romlaikha TNV, silai romlaikha ATPLO, silai romlaikha NLFT, silai romlaikha ATTF. Democratic bai to khaimaliya, khaimaliya, undemocratic way twi khainai hinpan se maliya. Kisu khaimaka, khaimaya kok ya, Tiprasa amchaini je bising bwrai hapjak abo khaimaka, phiyaba fully khaimaliya. ADC area o kisa misa recover khaima phano fully no khaimaliya. Possible liya. Omono saka khe baksa kwbangma chajak baiya David Murasing swi musuk batpar onek kisu hinnai si. Hindi kintu jeta bastob no ang ma sanai si. Hinkhe jei jagao obo bastob jeta nugwi tongo. Amoni bagwi si yok yangwi si chwng separate state sanwi ma tongo. Yok yangwi si separate state alternative solution ni bagwi chwng tini thangwi ma tongo. Hinkhe je jagao silai tei se nwng rwkhlai maliya. Democratic teibo nwng khai phaikha. Silai teibo nwng khai maliya. Hinkhe tabukla bahai khe nwng rohornai ba. Nwng already se democratic way tei nwng try khai naijak. Undemocratic way tei silai teibo nwng khai naijak. Nwng failure wngwi ma phaikha. Hinkhe tabuk bahai khe nwng rwkhlainai hinwi sa. Rwkhlainai hinwi sa, aboni kuno explanation kwrwi. Tabuk je notification rohorkha, o jaga mojar bepar. Tabukni je notification ni swkang tei kaisa muitu marwkna dorkar, borok pogwi thangbai khna. Citizenship Amendment Act hinwi andolon ma khailai de, CAA hinwi, CAB no kasodi hinwi. Tamo Citizenship Amendment Act? Citizenship Amendment Act ni motabek 2014, age khe 1971 tongmani, tabuk khe 2014 no cut off year khaiwi, 2014 ni bisingo jara tongnai rok, Hindu rok, Muitu narwkdi Hindu wanjwi rok hwnkha khe 2014 ni bisingo phainai khe jotto Bharat ni nagorik mansinai hinwi already Bharat Sarkar bill pass khai paijak. Agi bo 1949 cut off year tongmani, 1971 hinwi agi cut off year swnamwi 2000, sorry, 1971 no, 1971 ni simi rohorwi mankha hinwi chukti bo khailaijak agi. Kintu ro rohorjakha TNV Accord, ATTF Accord, kwbangma accord wngphuru 1971 ni chukti onusare phirok di hinwi sajak kaisi. Phirok nale dure thak, phirok to maliya, cut off year 2014 si khai rijak kha tabuk khe CAA khainai. 71 failure, 2014 o bo teisa khai rijak phika. Rohor se maya omo haijak situation khe sorkar tabuk ain swnamwi rikha. Hingke tabuk rohorwi phano sabno rohor manai ba, o thuruksa para bisingo miya akhligo phainai masa mangnwino se rohor manai. Kaham kok rohorna nango. Kintu nwng je Tripura o je Tiprasa rok minority wngwi thangkha, abono ki nwng majority teisa swnam rohor manai, parani mangnwi maktham thuluksano rohor ma bai? Hindu wanjwi to masa manse rohor maya kho kebo. Thuluksa masa mangnwi romwi rohor ma bai khe Tiprasa rok majority wng da thano? Cut off marks je jaga 2014 cut off year, CAA ni mutabek, ani kok mutabek ya, CAA ni mutabek. 1971 cut off year tongphuru se chwng minority wng thangjak. Abo se rohor maliya, tak 2014 ni cut off year o rohorwi rohor phano se chwng majority wng da mano? Maya, andolon khaidi, kintu amo bai chini permanent solution wngya. Rohor maya chwng. Bastobno kothin kok kubui kwkha khwnatokya. Dalar kok, tatal kok, phemlokmani kok wngkha khwnathogo, mukho ruchok, naithogo. Khwnathogo. O bank o rang tonmani bo khwnathokya se, bosoro 4% se sud. Kintu safety tongo. Phiyaba chit fund company tongkha khe salsa bising se koto hajar mansinai, 40 dino khe rang double hwnkhe khwnathogo no hai se. Kintu abo wngkha khe thokainani chances kwbang thokeo. Hingke cut off year 2014 abono pok se thang kaisi. Tam khai manai? Para bising bising, para beser besero misil khailainai. Slogan rwma bai bahai khe rohorwi manai? Maya. O jaga o bastob wngkha maya, bastob kok sana thangkha khe je bokhorogo achukjak, chini Tiprasa ni talka saka o, Tripura rajyo ni talka saka se achukjak jotono Bangladeshi. Je main chaloknai jotono Bangladeshi, main je office achukjak jotono Bangladeshi, bo khe ang sak sak ang Bangladeshi wngkha tini ano ri rohor din sa sana ba. Saimaya na bwle? Bangladeshi rohor maya ni bagwi no Bangladeshi bai bwta bahanok khai paikha na bwle Bangladeshi rwkhlainai sidano. Bai patal ni kok sai tongo. Hingke bo se maliya, aigi se maliya. Nwng nije bo aigi silai tei maliya khe takhe bai khe manai ba. O je Greater Tipraland, separate state, omono khe sa salai liya. Tamni bagwi omo hai wnglai tong? Tamni bagwi omo hai khailai tong? Khoroksa tei khoroksano kok silchainai, ang si kaham hinwi salainani protijogita tamni cholai tong? Eto sahos tongkha khe thangnai 2023 ni nirbachono tangwi ang vote bachai hinwi kebo sarakya. Ang to Facebook live phai sajak. Nor jesman sai tong ang Facebook live phai sajak. Ang vote bachai ang dorkar nai hinwi Maharajano sajak. Jatini bagwi je kaham kaham swkang thangra thang hinwi. Je kaham kaham swkang thangnai rok tangwi tabuk hai khe walai lai. Public boro thanai. Jonogon boro thanai. Tangwi tabuk khe norok bibranto khailai. Norok kaham hinwi thang khna bwle. Ang hamya se do, ang bachaya, norok kaham, norok thang di hinwi norok norok horjak ang Facebook live phaini sa kaisi. Tangwi thanglai. Aswk sahos tongkhe phaidi. Jotto resign rwi nai je ke khoroksa bekti no ang saya, jotto no sawai si. Jotto resign rwi nai bwsago kerosene luwi nai. O Telangana ni andolon khaima khe thwina bagwi phaidi, ke phaiglak ai si. Ajairiya kok simi no header, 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 header. Dol thumlainai orono, ai, ang si kaham, ang si kaham protijogita. Tangwi ba? Tangwi? Kebo no hinya hin tongmani si. Ang o kok saya ja, ang saichung no joto kisu khaio, o kok no kuno din kebo ta sadai si. Jotto no jani ja level twi, jani ja way twi khai tong. Phiya ba way, level, abo different, different wng phano. Goal to chini ek tongna nangnai bwle. Chini goal to separate state Greater Tipraland tongna nangnai bwle. O goal no khe pok thanglaina naikha. Bo jaga mind divert khlai tongba. Chehra kaham kaham, chehra naithok naithok. Nai nai khe neta dress chumjak neta no kosolmang. Bwkha bisingo hwnkha khe, i bo hamya, i bo kaham. Tabok khe bising bising salaimani ta khe saka phai pepla lai omo lai su hai se. O Kailabari ni ungklogo mangso bekereng koklai rwkha khe swi rok walai ma ha kahai. Kwsa rok salaiwi nai. Dophano jori soi soi hamjak kha hwnkhe kebo khoroksano kebo hamya sana nangya se. Netaji Subhash Chandra Bose Bharatni sadhinotani bagwi desh yakarwi thango. Bolidan rwnani bagwi ready wngo. Kono din Mahatma Gandhi ni birudde thaisa kok sayai se. Niti alada wngwi mano. Uddesho Bharatni sadhinota. Aboni bagwi Mahatma Gandhi ni birudde kono din kok saya. Mahatma Gandhi Netaji ni birudde kono din kok saya. Bini lama kisa juda. Bini lama bai ang choliya, ani lama bai ang sadin khainai o kok se sao. Kintu uddesho to ek. Chini ortho uddesho porjonto pherwi thango. Hamya se salaio. Mahatma Gandhi Netaji no respect khaio. Netaji Mahatma Gandhi no respect khaio. Bhagat Singh Mahatma Gandhi no respect khaio. Bhagat Singh no Mahatma Gandhi respect khaio. Sadhinota ni bagwi o bai khe se andolon khaiwi bwkha rwui nai. Tamo norokni tongmung bo? Tamo behiya tongmung bo? Omtwi behiya tongmung bai da norok jatini bagwi kok sawi lasiya? Jatini bagwi khaina thang hwnkha khe aswk notongki giri dorkar nangya. Phona hamya, domna hamya hinwi sana nangya. Nwng hamjakhe nwng khaidi ta, jani ja wetwi. Ang bo to hamjago, ang bo to Delhi him thangnai hinwi sao. Ang to phona hamya, domna hamya hinwi saya bwle. Ani birudde bo kwbangma ano bo bengainai tongo, kwbangma mwnwinai tongo, kintu ang to borokno hamya saya bwle. Nwng jodi jatini moi khainai hinkhe nono je bengai tongnai, nono je hamya sanai, nono je khuktwi musunai bini bagwi nwng himwi tongo. Omo muito narwk de hai se. Bui bai khuktwi musujakmani, bui bai hamya hinjakmano sojjo khaimaya khe nwng jatini samung khaimaya si. Je borok nono khuktwi musuwi tongo, je borok nono tanna bagwi phaio, bini bagwi bo nwng khai tong hai si. Bo bo jatini no ongso. Obo nwng sina nang hai si. Mahatma Gandhi no Nathuram Godse guli khai bwtharka. O Nathuram Godse ni bagwi Mahatma Gandhi fight khai tongo. Netaji Subhash Chandra Bose no Bharatni sadhinota khaiphro German kutta hinwi sao, German jasus hinwi bui sao hai se. O Netaji Subhash Chandra Bose no bo, o Netaji Subhash Chandra Bose no bo hamya sanai tong, kintu Netaji Subhash Chandra Bose no je hamya sanai, bini bagwi bo Netaji Subhash Chandra Bose nijini jibonno bolidan rwnani prostut wngwi samung khai tong. Omo se desh bhokti, omo se jati bhokti. Ar norok, ang simi se jatini bang kaham khainai, borok khe kun khailiya. E bo jatini bang bo saichung khaiya, chwngbo khaio. Masa masa kung chukjak laimani, kok salai miya, nokha saka naisalaijak. Nokha saka naisalaijak, ihai ihai, kotok salaijak, mane ekdom wngsok kahai ta ang thaksok kai se. Are koto MLA, koto MDC thangka phaika, cha dogan achugwi tong thangnai dai se. Koto montri chajak. Koto montri chajak, tongna rwngya khe logo logo no lama lama khitong khitong gurui ma tong tangnai dai se. Omo hai borok rokni tongmung chamung dophano kha swbaio. Ar dopha rok omo hai borok rokni tongmung chamung bai dophani je main uddesho no pogwi ta thangdi. Chini dophani main uddesho takbo Greater Tipraland, agi bo separate state, tabuk bo separate state, bobishoto bo separate state tongnai. Separate state sara chini kuno alternative kwrwi, obo bastob. O bastob no osikar norok kebo khaimiya, o bastob no sikar khai mananai. Ar Bangladeshi rohor phano 2014 ni Citizenship Amendment no swkang rosagradi, 1971 ni cut off year no swkang rosagradi, amo ki rosai de mano, amo no swkang wansogradi, ar rosama pore je bokhrogo achukjak masa masa bebak no Bangladeshi, borno ki norok norwi de rohor mano, borok sak sak khe swi nai, ang norjak sinai thang thang no, amo kisa wansogradi si. O je, o bastob, o je logically thang nai si. Hani Bangla sinai hai si. Logically thang nai si. Logic sara haini hai khe swng sinai, haini hai khe swng sinai hingkha khe logo logo no mwsalaijak, tongtholaijak, barsalaijak, amtwi khe wngya si. Kisa Kisa kheno khatung laio, kisa kheno bwkha thwilai tero, kisa kheno munglai tero. Kisa kheno kung chukjak lainai, saka naisai se malai liya se, mane ha nus nukhlai lai liya se. Tamjani uansukha ba, ani mendra, ani mendra, ani yatheng jutani soman phang ya kung chuksa laimani. Amoni bagwi ang sao, strong mangnai. Chini bubagra bo strong mangnai. Politics, politically, chwng chini demand no bahai khe tubui manai, abo chwng ma uansuknai thik. Kintu politically, chwng uansuk phano tabuk chini daitto, leader ni sobche boro daitto, chwng thansa tongnani khoroksa no khoroksa yasi suriyawi nai. Je mansak, je pharesak, jani ja we tei samung tangnani hai se. Khoroksa tei khoroksano yasi surlainai, kunu din jatini mukti wng hwnwi ang khwnaya koi se. Kunu din jatini mukti khaimani hwnwi ang khwnaya se. Ekmatro khoroksa tei khoroksano hamya sainai, bini se kotor ang sakha, bono khe kakhlai rohor mankha, amswk se ang nuk koi se. Amoni bagwino ang tini belai khe bwkhao mane mithikjak koyek din, sana muchungya, sana muchungya, sana muchungya hinphano ma phaikha, ma sakha, nomna nugwi gothok jai wngkha, ma sakha. Bwskango ang Delhi himwi thangnai, onek borok moja khaio, bengaio, ang Delhi thangnai himano aswk hachalma him de mano ba, himwi le tam manai. Mahatma Gandhi je somoyo Dandi obhijan khaio, Dandi March khaio, 240 miles. Tamni bagwi khai ba? Tamni bagwi khai uansuk di, Mahatma Gandhi Dandi Obhijan tangwi khai uansuk di si. Tangwi itihas abono muitu narwk uansuk di. 240 miles, 2400 kilometer ang tabuk himnai. Tangwi ang himnai. Tamo uddesho? Uddesho ektano. O jagao kebono hamya salainani kok ya. Kebo khaimaya hinwi sana kok ya si. Telangana rajyo mana bagwi bwskango kerosene lwinai Osmani University ni bagwi, Osmani University ni koyekjon student thwikha. Telangana rajyo mana bagwi andolon khainai. Borok khe kebono hamya de sakha ba? If you love your nation, you do it. Don't blame to others. Nwng nini dophano hamjak kha khe, nwng a samungno khe khai dai si, kebono nwng dustar di, bo khaimaya, bo khaimano, ang se khaimano, o kok ta sa dai si. Ang ani energy tongsak, ani je muchungsak, ani je phan tongsak ang khainai, ang khai khe jotono ang hai khe ma khainai, abo kok ya si. Phiya ba, o jaga o jani ja way twi, try to ma khailainai bwle jani ja way twi. Ma khailainai, a samung khaina tang tong. Ano bo kwbangma borok bengainai tong, ano kwbangma borok hamya sanai tong. Ang borno reply rw rwba. Reply rw rwba. Onek borok ganja bepari hinwi Facebook o, YouTube o swi tong nijeni Tiprasa no bwkha dukhu nango. Borno case khaikha hwnkhe, defamation case khaikha hwnkhe, lakh lakh rang borno kiphilwi maro. Na bono ang reply rw rwba. Rw rw borokno ang riya. Onek borok nijen dolni borokno baksa bengaio. Bor tamo uansuk bengai abo borokni bichar dara. Moni uansukmung kintu ang bono reply riya, ani khaitwino ang khai tongo si. Je borok ano bengai tongo, je borok khuktwi musui tongo, je borok ano nasirjagwi tong, bini bagwi bo ang khai tongo si. Bini bagwi bo ang ma khainai si. Ar omo khaikha hwnkha khe ani murti takjaknai, ano hamjaknai, ano borok rok 100% no jotono support rwsinai, abo bo kok ya si. Ang sai mano, ang jeswk phano dophani bagwi jan phan rwi rwdi, chini dophano jodi kaisa jaga twi maya khe ani dophano khuktwi musunai, ano disrespect khainai ano. Je jagao Bangladesh no sadin khainai Sheikh Mujibur Rahman ni talka murti saka kaui swtwi mano hwnkha khe je borok rokni bagwi bo sadin khai kwlangkha, bini talka saka se murti swtwi mankha, ano swtwi nani kunu bepar ya si. Ano hamya hinani kunu bepar ya si. Mahatma Gandhi Bharat sadin khainani kogwi bwthar mano. Ano hamya hinani kunu bepar ya. Sai mano ang respect maya. Kunu kisu mana kwrwi. MLA MDC wngna thangkha hwnkhe oro para para guri khwtwng bakha hwnkhe no prochar khaikha hwnkhe no misil meeting khaikha hwnkhe no ongwi mano ang sai mano hai se aswk dorkar nangya hinwi. Tangwi khaima tongba. Bebak saiman phano just chini je future bobisot no rokha khaina bagwi se khaima tongwi se. Kaham hinjakna bagwi hai se, hamya no hinjaknai saimanai se. Kono mana kwrwi hai se. Hai phano jati no rokha khaina bagwi se o samung khaima tong. O jaga kebono hamya salai thai kwrwi. Him thangnai bwskang maso nuknai. Himwi thangma pore sorkar no bahai khe chap rwnai. Tiprasa Accord, Greater Tipraland bahai khe tubunai aboni bagwi se himwi thangnai. Chap rwkha hwnkhe bubagra no hoito teksa tok o rengkha hwnkhe chini bagwi bubagra teksa kaham de khai mano. Oboni bagwi tabuk khainani try khai tong. Onek borok bengai tong, hamya sai tong, hai phano ma khainai. Kintu oro jaga please ani kaisa request, stop. Norok jotto stop khaidai se. Norok jottono mohan mohan neta, gyan gwnang neta, ang norokno daily no yathego twi sui khulumnai. Norok gyan gwnang, norokno joto chabai de, nungbai de, ang kuno apotti khaiya. Phiyaba please, norok ta walai di, omo hai khe khoroksa tei khoroksano hamya ta salai di. Agi bo omo hai khe hamya salai no dophani bagwi samung tangna thangmani walai kha, bulai kha, dol kaklai kha. IPFT bo kaklaio, o age INPT khaiphuru bo kaklaio, 2000 sonni IPFT khaiphuru bo kaklaio, TUJS khaiphuru bo kaklaio, bolong borok khaiphuru bo kaklainai, silai twinai koklaio, nijen Tiprasa Tiprasano, Tiprasano mwthangna thangma se Tiprasa Tiprasa se koklaio. O bobisot agi o norok nugwi paijak hai se. Omono bar bar tangwi repeat khaina mungjak ba, tangwi repeat khailai ba. Ar jara mohai repeat khainai rokno public rokbo sinna nangai se, gono dolai rwna nangai se, romwi nai, logori yakarwi nai. Belai dukho nangai se. Dukhe karone nangya je norok o jagao obo hai wngma bagwi ang dukho nangya. Dukhe karone se nang je norok omo hai wngmani karone Tiprasani bobisot nosto wng thanai. Bar bar, bar bar, bar bar. Same jinis, same jinis. Amoni bagwino please norok thani kobogo stop. Stop khailai di, jotono hamlai di. Joto hamlainai dorkar nangkhe David Murasingno kakhwrwk lai di, kakhwrwp lai di. Norok omo wng lai di. Phiyaba norok hamlai di. Hamlainai bahai khe chini dophani bagwi chwng better future chwng chini dophano rwnani bagwi bubagra je imang nukmani, Tiprasa rok je bubagrani bisingtwi imang nukmani, a imango norok twi rumurwi riyawi nai, twi kwchwng khainai aro jagani twini je gola twi bisingo huijak tongmani Greater Tipraland, Tiprasa Accord, abono bahai khe bastobayan khainai, abono se sakthar lai dai se. Aswk kok saina ang jotono no khulumkha. Tiprasa ayuk lokthwng, bubagra ayuk lokthwng, tei norok jotono kaham kwrwng tongbai di, tei ta walai lai jadi, hamya ta salai di. Ani kokno chajak yang phano norok nini buphayung hisabe norok jotono nakar jadi, phiyaba bwkhao belai agat nangwi tongmani nugwi se, mane, tongwi mali wngwi se ma sasio. Norok omo hai tanglai di, norokno bar bar ang request khaio. Chaya chuya tongkhe kono kisu sajak hwnkhe ba, kebo personally tana di, kebono ang bektigoto agat khaina bagwi oro kok samani ya. Kebono ang hamya sana thangma bo ya, tamkhe o situation no kisa norok buji jadi hinwi norokno request ma khaima saisi. Hambai, khulumkha.